Við ætlum að byrja þáttinn á að tala landsmót 50+ og hingað til mín í setti komin hún Bobba. Landsmótið þessu sinni, það verður í Neskaupstað? Já, það verður haldið í Neskaupstað í ár og við erum mjög þakklátt fyrir að fá að halda þetta mót. Þetta verður skemmtilegt verkefni. Hvernig leggst þetta í ykkur? Nú fer þetta alltaf svolítið eftir því hvar landsmótið er haldið, hvaða aðstaða er á hvaða stað hverju sinni. Hvernig leggst þetta í ykkur að taka á móti svona stóru móti? Bara nokkuð vel. Við kunnum alveg að taka á móti fullt af fólki og þótt svo að við séum kannski ekki með bestu frjálsíþróttaaðstöðu á landinu, við erum náttúrulega kannski bara með mjög litla frjálsíþróttaaðstöðu, þá ætlum við bara að gera gott úr þessu og nota það sem við höfum og það verður hægt að keppa í þessum hefðbundnu frjálsíþróttagreinum sem hefur alltaf verið keppt í. Þannig að það á ekki verið neitt vandamál. Og tímasetningin, þetta er stílað inn á gönguvikuna þarna á undan? Já, við erum að byrja mótið á föstudeginum 28. og gönguvikunni lýkur 29. Byrjar þarna viku fyrr sem er 22. júní og ég hvet fólk í rauninni til þess að koma og mæta snemma á mótið og geta þannig tekið þátt í gönguvikunni. En þetta landsmót, er einhverjar nýjungar sem við eigum von á? Við erum með nokkrar nýjungar. Við erum með eitthvað sem heitir Crossnet sem er svona blakvellir, 4 blakvellir, þannig að við skiptum, þetta er svona 4 hólf. Já. Og við erum að spila rauninni þá einn í hverju hólfi. Við erum líka með hágarðahlaup og það er rauninni hlaup þar sem við erum að hlaupa í snjóflóðavarnargörðunum. Já. Þannig að það hefur ekki verið áður á þessu móti. Það er alltaf verið að reyna að nýta það sem er á staðnum. Akkurat. En hvernig er Neskaupstaður í stakk búinn til þess að taka á móti ekki bara hvað varðar keppnisgreinarnar heldur líka bara bæjarfélag að taka á móti til þessum gestum? Ég held að við séum bara nokkuð vel búin. Við í Fjarðabyggð eru þetta mörg og tjaldssvæði. Það náttúrulega stutt að fara frá Neskaupstað til Eskifjarðar og Reyðarfjarðar. Og landsmót, þetta er fyrir alla, eða hvað? Þetta er fyrir 50 ára eldri. Já. Þannig að það verða þarna greinar sem eru bara fyrir 50 ára eldri en svo verða nokkrar greinar sem verða kannski opnar fyrir einhverja yngri líka. Þannig að þeir fá kannski tækifæri til þess að koma og taka þátt. Það verður líka kynning til dæmis á göngufótbolta sem að margir telja henti 50+ mjög vel. Það má ekki hlaupa, þannig að við getum ekki sett yngra fólki í það en kannski þessi eldri sem eru búnir að slíta krossbönd og ýmislegt geta farið í það. Akkurat. En getur hver sem tekið þátt í hverju sem er yfir 50+? Já, þú getur keppt í línudansi, þú getur keppt í ringó, frjálsum, sundi, pönnugöngubakstri, bridds, skák og hlaupum, þannig að það er ýmislegt í boði. Já, þannig að maður þarf ekki endilega að vera með eitthvað íþróttabakgrunn til þess að... Nei, alls ekki og ein af vinsælustu greinunum er á sunnudeginum, það er stígvélakast. Já. Og það er alveg sérstök stígvél sem eru notuð í það. Ég held að það sem Nokia stígvél númer 38 í kvennaflokki og Nokia stígvél númer 43 í karlaflokki og þetta var, ég held að vera 85 keppendur í þessari grein á síðasta móti. Akkurat. Þetta er dálítið fjölmennt og það þarf þá líka starfsmenn og sjálfboðaliða til þess að koma að þessu. Já, við erum á fullu núna að safna að okkur sjálfboðaliðum og hvetjum bara alla til þess að hafa samband við okkur ef þeir hafa áhuga á því að vinna við mótið. Við þurfum til dæmis að leita svolítið kannski til reyndari fólks varðandi frjálsíþróttakeppnina vegna þess að eins og sagði hefðin fyrir frjálsum íþróttum er ekki mikil í Neskaupstað eða í Fjarðabyggð þannig að við leitum kannski upp í hérað og á aðra staði varðandi það. Við erum komið með gott fólk í allar greinastjórastöðurnar. En Neskaupstaður er samt mjög góður staður til þess að taka móti svona landsmóti af því þetta er rosalega mikill íþróttabær. Já, þetta er mjög mikill íþróttabær og íþróttirnar sem eru stundaðar í Neskaupstað eru náttúrulega fjölmargar. Við erum með góðan fótboltavöll, við erum með frábært íþróttahús sem hýsir blakið og núna nýlega bættist körfuboltinn inn í. Við erum með frábært skíðasvæði, við erum með flottan golfvöll og það er líka keppt í golfi á landsmótinu og flotta sundlaug. Þannig að aðstæðan er bara nokkuð góð og líka bara varðandi svona afþreyingu. Það er skemmtilegt að labba út í páskahelli, milli atriða eða skoða snjóflóðavarnargarðana, fara upp í skógrækt
og fara niður á bryggju og skoða höfnina, þannig að það er bara margt að gerast. Hvað heldur að megi búast við mörgum á landsmót? Sko, mér er sagt að það er yfirleitt færri á landsmótum út á landi. Það er alltaf skrítið, þetta er ekki spurningum viðhorf líka að það séu færri þegar þetta er út á landi, því eins og segir, það er svo margt sem getur gert í kring á staðnum. Jú, það er kannski veigrar fólk sig við að fara og setjast upp í bíl og keyra af stað. Þetta er náttúrulega 50 plus, það hefur aldurinn sem að það vantar rauninni aldurinn 50 til 60 ára á þetta mót. Já. Það er náttúrulega aldurinn sem að er kannski hvað aktivastur og er að fara út hingað og þangað og er að taka þátt kannski ennþá í bara fullri keppnisíþróttum. Við erum náttúrulega á þetta mót eru alveg að koma 60 eða 70 eða jafnvel 8 keppendur. 8 keppendur? Það er svolítið magnað. Það er svolítið magnað, sko. Og þá er náttúrulega líka, eins og segir, eitthvað keppnisgerðunum, það er verið að sníða þetta eftir því að líkaminn er nú kannski ekki alveg eins ferskur og hann var einu sinni. Nei, nákvæmlega. Og það er alveg keppt í aldursflokkum. Já. Þannig að þú getur alveg átt möguleika á verðlaunum í þínum aldursflokki. Og hvar skráir maður sig? Skráir sig bara á heimasíðu UMFI, þannig að umfi.is. Þannig við hvetjum alltaf til þess að skrá sig og gera sér ferð á Endilega, þetta verður náttúrulega bara geggjað og við vonumst þetta. Við erum búin að panta sama veðrið og við fengum í fyrrasumar. Þannig að það er allan að búið að leggja inn pöntu fyrir því. Það getur ekki klikkað. Nei, það getur ekki klikkað. Takk fyrir kærlega, Bobba. Við ætlum að kíkja út úr húsi á eitt innslag.